Li molam re li k'iila aatinob'aal maay re Watemaal ut li xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi' naxk'e jun li b'oqok cho'q reheb' chi xjunil li poyanam aj maay re li tenamit Watemaal li yo'lajenaqeb' jo' aj Q'eqchi' re naq te'xtz'iib'a rib' cho'q roq ruq' li molam maay Q'eqchi'. K'aru li aajel ru re naq tatruhanq xtz'iib'ankil aawib'? Jun li jalam u kach'in li nayeemank re xnimal re cédula, xhuhil laapoyanamil, DPI, xhuhil naq tz'iib'anb'ilat jo' aj k'ehol toj sa' li SAT li nayeemank re nip ut RTU, xk'eeb'al laatenq' re junmay quetzal. Rik'in a'in te'xk'e jun laahu jo' reetalil naq xe'xk'ul laatenq' li recibo 63-A nayeemank re, xb'aanunkil jun laayalb'a'ix re xnawb'al jo'k'ihal laanawom wan chirix li aatinob'aal q'eqchi'. Re naq tatruhanq xtawb'al xkomon li esilal, naruuk nakasik' rochochil li molam sa' li Quinta Calle A 9-25 Zona 4 malaj sa' li b'oqleb' 79 52 12 14 malaj naruuk ajwi' nakattz'iib'ak sa' li muhiltaql q'eqchi' arroba almg punto org punto gt. Esil naxnumsi xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' jo' roq ruq'il xmolamil li k'iila aatinob'aal maay re Watemaal ut li puktasib'aal a'in.